Достар, танышайық, мин Азалия. Ә мин Артур булам. Без һеҙҙе Милли музейҙан сәләмләйбеҙ. Кем ул Шаймуратов генерал? 112-нче Башҡорт кавалерия дивизия нимә һәмән данлыҡлы? Был турала интернетта күп яҙылған. Ә музейға килеп, ҡомартҡыларҙы тотоп ҡарап, үҙ күҙең күрһәң, ҡыҙығыраҡ. Әйҙәгеҙ тарихҡа бергә сәйәхәт итәйек. Артур ағай, күрәһеңме медал өп-өр яңы ялтырап тора. Был бит алтын йондоҙ. Бик күп йылдарҙан һуң үҙ батырын тапҡан ҡәҙерле медал. Шаймуратов генерал ҡаһарман, йөрәкле батыр булған. Батыр үҙе үлһә лә, даны үлмәй, ти атайым. Бөйөк Ватан һуғышы йылдарында легендар 112-нче Башҡорт кавалерия дивизияһының 78 яугиры Советтар Союзы геройына лайыҡ була. Был исемлектә Минеғәли Шаймуратовтың исем-фамилияһы юҡ. Һәр һуғыштың үҙ ҡануны. Әммә батырға булған ихтирам, халыҡ һөйөүе, тарихи дөрөҫлөк беҙҙең заманында тантана итте. Бөйөк өмөҙҙөң 75 йыллығы алдынан генерал-майор Минеғәли Минһажетдин улы Шаймуратов Рәсәй геройы исеменә лайыҡ булды. Яугирҙәрен яуға ғына түгел, ә еңеүгә лә әйҙә яла торған оло көскә эйә булған. Батырға булған халыҡ һөйөүе һүнмәй ҙә, күрелмәй ҙә. Ел-ерәнем егетемде еткәр ел етмәс ергә, яланда түгел яудала ел-икәү булдыҡ бергә. Менгән атың, ун ҡанатың, һин батыр егет күрке, һинең менән елдә елгән батыр егет ил күрке. Қолын сақты татты үстің кирәнді китәгендә, ир саҡырғас яуға китте кәмле йә иртәһендә. Менгән атың, ун ҡанатың, һин батыр егет күрке, һинең менән утҡа ингән батыр егет ил күрке. Беҙ ҡайттыҡ икәү иҫән-һау, яуыз дошманды еңеп, һинең даның ирәндек тау, Ерәнсәй менән егет. Менгән атың, ун ҡанатың, һин батыр егет күрке, һинең менән яуҙа еңгән батыр егет ил күрке. Башҡорттар китте һуғышҡа, оҙатып ҡалды күк Урал, ат уйнатып алдан бара, Шаймуратов генерал. Ҡадир Даян һүҙҙәренә Заһир Исмәғилов ижад иткән Шаймуратов генерал йыры батырлыҡҡа дан йырлай. Шағир Ҡадир Даян, легендар 112-нче Башҡорт кавалерия дивизияһы менән яу юлын үтә. Дивизияның Ҡыҙыл атлар исемле гәзитенең хәрби хәбәрсеһе була ул. Бына ул гәзит. Гәзиттең мөхәррире Али Карнай була. Ҡыҙыл атлылар гәзитендә фронт хәбәрҙәре, һалдаттарҙың батырлыҡтары, тылдан ебәрелгән хаттар донъя күрә. 112-нче Башҡорт кавалерия дивизияны легендар атамаһы юҡҡа ғына бирелмәй. Дивизия яугирҙәре яу ялында ҡаһарманлыҡ күрһәткән, дошман уларҙан уттан ҡурҡҡандай ҡурҡа. Салауат варифтары артҡа сигенмәй. Тип оран һала Шаймуратов яугирҙәрен атакаға күтәргәндә.
генерал Шаймуратов ат кенле булган. Ул яу җирдәгенә дә аттарга ла карата искиткеч игътибарлы була. Ир азаматтар менән бергә башкорт аттары ла сугышта олы батырлык күрсәтә. Яуда аттар да батырдасы һәлак булганмы? Әйе, Бөек Ватан һугышында Башкортстаныбыздан тиктәләрсә 1000 ат алына. Шуларның бере Керч Хорос кушаматлы ат кына туган төягенә кире әйләнеп кайта. Кара Азали, Керч сугышта 2 мәртәбә яралана. Хатта өсен яугир кебек хәрби лазаретта дәвалана. Вәт нинди батыр ва. Артур агай, минеңсә, Шаймуратов генерал батыр булып тауган. Батыр булып тумайдар, батыр булып яшәйләр Азалия. Бала сага авыр була Миңнегалидән. Бәләки сакта әсәһез кала. Уку эләкмәгәс, бала сакта белем дә ала алмай. Яңлышаһың, Артур агай, Миңлегали Шаймуратов бернисә тел белгән. Кара, Кытайча язган. Белемгә ынтылышы көчле була уның. Һәр вакыт алга ынтыла. Музыка коралында уйный, борынгы башкорт йырдарын башкара. Нисә телдә һөйләшә белгән икән? Инглиз, Кытай, уйгыр һәм казак телләрен һәйбәт белгән. Француз телен аңлаган. Төркиядә һәм Кытайда хәрби атташы булган.
Шаймуратов үз заманының зыялы улы. Тиңдәр менән тиңдәр саралашкан Советтар Союзы маршалы Семен Буденный уға батырлыгы өсөн исемле көмеш кылыс бүләк итә. Миңнегали Шаймуратов уны оңгы көйнәсе үзе менән йөрөтә. Ошы кылысмы? Юк, ошыга охшаган. Хәрби, мажаралы һәм бер үк вакытта шул тиклем фаҗигале язмыш. Батыр язмышы иңел булмай шул. Утта янмай, һыуда батмай, батыр ир икән. Ярлы атыбыз менегәндәр, һау булыгыз янмигәндәр. Саңгыра изге яңа кылык билдәрләр. Мәйе түгел яукырлары, мөмкин булмас кайтулары. Бөтәбезгә бәлки кире туган илдәргә. Мәйе түгел яукырлары, мөмкин булмас кайтулары. Бөтәбезгә бәлки кире туган илдәргә. Алдык ярая, үлдек без, үлем бар тип белмәдек без. Үттек илдәр, үттек юлдар, изге ялдарда. Булманы башкорт кайдарда, аты серлек язгы айда. Весна одер дунай тигән алык ярларда. Булманы башкорт кайдарда, аты серлек язгы айда. Весна одер дунай тигән алык ярларда. Алматылып үскән ердәр бар икән дә күрер көндәр. Шатлыктары канат яя белгән йырлардан. Һавындырган туган яктан тотып басып килә аттардан. Бер көлә, саң бер көлә безнең юлдардан. Һавындырган туган яктан тотып басып килә аттардан. Бер көлә, саң бер көлә безнең юлдардан. Ярлы аты менгәндәр, һау булыгыз янмигәндәр. Саңгыра изге яңа кылык билдәрләр. Мәйе түгел яукырлары, мөмкин булмас кайтулары. Бөтәбезгә бәлки кире туган илдәргә. Мәйе түгел яукырлары, мөмкин булмас кайтулары. Бөтәбезгә бәлки кире туган илдәргә. Азали, был 12-нче башкорт кавалерия дивизиясының кызыл байрагы. Қалай зур, матур. 1942 елдың 22 мартында Республиканың Югары Советы Президиум рәисе Рахим Ибрахим 12-нче кавалерия дивизиясына кызыл байрак тапшыра. Был байракта һугыш юлын үткәнме? Әйе, байракты кабул итеп, дивизия командиры Шаймуратов уны Берлинга алып барып еткерергә ант бирә. Дивизия Домдан эл багасы 4000 километр юл үтә. Дивизияның 3260 яугері орден һәм медалдар менән наградалана. Шуларның 77 Советтар Союзы геройы, 5-әүһе Дан орденының тулы кавалеры булып таныла. Кыю кеше була Шаймуратов, оның командирлык һәләте Совет армиясында легендалар тудырган. Был байрак яу юлдарының өмһез шаһиты, күп мәһаҗирләр хаклы икән үзенә. Тарихка нәбәдә. Яу ураны халды ваздан, ататланды батырдар. Яуыз дошманды кайратып, яудан еңеп кайтырдар. Һай, алтын ил улдары, яудан еңеп кайтыгыз. Һай, алтын ил улдары,
Шаймуратов күптән инде халык батырына әйләнгән. Оның турында китаптар, поэма һәм шигырьләр, спектакльләр, документаль фильмлар иҗат ителгән. Геройдың туган авылында, Өфөлә, Еңеү паркында Легендар командирга арнап һәйкәлләр куелган бюсттар, уга арналган музейлар да бар. Уның исемен йөрткән мәктәптәр дә бар. Луганск халкы генерал Шаймуратовтың батырлыгын бүген дә онытмай. Луганск өлкәһе Петровский каласының 22-нче мәктәбе Миннегали Шаймуратов исемен йөртә. Батырга арналган бюст та бар. Генерал Шаймуратов ордены иң кыюлдарга гына бирелә. Тиздән Өфөнең Совет мәйданындагы халкыбызның данлы улы Шаймуратов генералга һәйкәл куелачак. Тарихтан билдәле булуынча, тап ошо урындан башкорт кавалерия дивизияһы фронтка китә. Тап ошо урында дивизия командиры Шаймуратов солдаттарды иңүгә әйдәп телмәр тота. Буласак һәйкәлнең бәйеклеге 4 метрдан ашу, а постаменты 4 метр буласак. Илебезгә 78 Советтар Союзы герое биргән легендар 112-нче башкорт кавалерия дивизия һәм аның каһарман командиры Россия герое генерал-майор Миннегали Шаймуратовтың язмышын бер кемдә дә битараф калдырмай. Халык хәтере бер нәмәне лә онытмай, батырдарын данлай. Башкорт атыларын бездә халык Шаймуратовсы дип йөртә. Батырдары булган милләт изге, бәхетле ул халык меңләтте. Минем музейдагы сәхтә бит охшанамы һеҙгә? Безгә нык оҡшаны. Һушығыҙ.